Паян республикӑри ҫулталӑк вӗрентекенӗ 2018 пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн суйлав тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Шупашкар хулинче унта 17 вӗрентекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хальхи вӗрентекенсем мӗнле пулмаллине, ачасем уроксене тулли кӑмӑлпа ҫӳреччӗр тесен мӗн тумаллине вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ тӗп хулари 43-мӗш шкулта иртрӗ. Ырӑ кун пултӑр, ачасем. Ырӑ кун пултӑр. Вырнаҫса ларӑр. Вырнаҫса ларӑр. Александр Степанов вӗрентекенре 13 ҫул ӗҫлет. Чылай вӑхӑт ялта тӑрӑшнӑскер ҫулталӑк каялла Шупашкарти 40-мӗш вӑтам шкула килнӗ. Хула ачисене те хӑй пекех тӑван чӗлхене юратма вӗрентет. Чӑваш чӗлхи урокӗсене Александр Марсович вӑйӑ евӗр ирттерме тӑрӑшать. Ун пек ачасене чӗлхене вӗрентме ҫӑмӑл та интереслӗ тет. Конкурсра хутшӑнса вӑл кӗҫӗн классемпе урок ирттерчӗ. Шӑпӑрлансене илӗртме теттепе усӑ курать вӗрентекен. Ҫакӑ ачасемпе хӑвӑртрах пӗр чӗлхе тупма пулӑшать. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсенчен ҫак конкурса эпӗ кӑна хутшӑнатӑп ӗнтӗ. Манӑн уроксенчи тӗп тӗллев ачасене чӑвашла калаҫма хӑнӑхтарасси. Ҫырасси, вуласси вӑл та аван, анчах та калаҫни уйрӑмах кирлӗ. Ҫак аслисемпе кӗҫӗннисен хушшинчи ҫыхӑну ан татӑлтӑр тесе чӗлхе кирлӗ. Вӑт ҫак чӗлхене эпӗ вӗрентетӗп те ӗнтӗ. Паян конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче вӗрентекенсем уҫӑ урок ирттерчӗҫ. 20 минут вӑхӑтӗнче вӗсен хӑйсен пултарулӑхне ачасемпе тӗрӗс калаҫма пӗлнине кӑтартса памалла, урок темине уҫӑмлатмалла пулчӗ. Вӗрентекенсем мӗнле ӗҫленине тата хӑйсене мӗнле тытнине тӳресем пӑхса хакларӗҫ. Чи пахи, ачасем учителе тимлӗ итлени, ӗҫре ҫӗнӗ меслетсем усӑ курни терӗҫ вӗсем. Ыран конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗнче учительсен ятарлӑ темӑпа 15 минут тухса калаҫмалла пулӗ. Итлеме пухӑннисен ыйтӑвӗсене хуравлама тивӗ. Кунта вӗрентекенсем тӗрӗс калаҫнине, шухӑшне уҫса пама пӗлнине тата паллӑ ҫынсем каланине вырӑнлӑ усӑ курма ӑста пулнине шута илӗҫ. Ыранах тӗп хула шайӗнчи пӗр ҫӗнтерӳҫе палӑртӗҫ. Вӑл вара Чӑваш Енри ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята илессишӗн тупӑшӗ. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев.